Үтүө күнүнэн күөх экранынан олорор күндү көрөөччүлэр! Саха тыла үрүйэ уутунуу ыраас, сир симэҕинии сиэдэрэй диэн саха норуотунай суруйааччыта, тыл маастара Амма Аччыгыйа хоһуйбута. Ол курдук эһиги төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн, үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах «Саха тылын таптыыбын» диэн биэриини көрөҕүт. Добрый день, дорогие телезрители! И вы смотрите очередной выпуск нашей передачи «Я люблю якутский язык». Сегодня мы будем учить слова, которые отвечают на вопрос «Что это?», а также будем учить где причастие. Ол курдук биһиги бүгүн бу тугу диэн ыйытыыга хоруйдуур тыллары, ону тэҥэ сыһыат туохтууру үөрэтиэхпит. И сегодня в нашей передаче пришли учить якутский язык ученицы 15 школы Алина и Аня. Үтүө күнүн кыргыттар. Үтүө күнүнэн. Олус үчүгэй. Дьэрэ үөрэнэр уйулҕабытын уһугуннарыаҕыҥ уонна сахалыы эйгэҕэ киириэҕиҥ. Манна сиэттэрэн бүгүҥҥү урокпутун Сэмэн Данилов «Саха саҥата» диэн хоһоонунан саҕалыаххайыҥ. Эпэр ийэм утум кыта, имит эбит быхаата. Кустук ынах кымысыта, саха мандар санатта. Молодцы, девочки! А теперь начинаем учить новые слова. Туох? Туох. Что? Тугуй? Тугуй. Что это? Бар? Бар. Угу. Есть. Бары? Бары. Имеется. Суох? Суох. Нет. Туох да суох. Туох да суох. Ничего нет. Турар? Турар. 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 Стоит. Уонна. Уонна. И. Эмиэ. Эмиэ. Тоже. Оскуола. Оскуола. Угу, школа. Остуол. Остуол. Стол. Олоппос. Олоппос. Это слово на русский язык переводится как стул. Ыскап. Ыскап. Шкаф. Кинигэ. Кинигэ. Книга. Карандас. Карандас. Карандаш. Оҕолор, үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан Мин тылдьытым диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Туох? Что? Тугуй? Что такое? Бар? Есть. Баарый? Имеется. Суох? Нет, отсутствует. Туох да суох. Ничего нет. Турар? Стоит. Ди. Же. Уонна. И. Эмиэ. Тоже. Опять. Оскуола. Школа. Остуол. Стол. Олоппос. Стул. Ыскаап. Шкаф. Кинигэ. Книга. Карандас. Карандаш. А теперь мы сделаем упражнение. Внимательно слушаем задание. Образуйте форму сравнительного падежа от следующих слов. Киһи, уол, кыыс, дьиэ, түннүк, аан, остуол, олоппос, сон уонна дьэдьэн диэн тыл. Оҥоробут. Закончили? Да. Начинаем. Киһитиһэр. Киһитээҕэр. Саамай сөп. Уоллааҕар. Уоллааҕар. Кыстаһар. Кыстааҕар. Дьиэтэһэр. Дьиэтээҕэр. Түнүктүһэр. Түннүктээҕэр. Молодец. Анааҕар, остуоллааҕар. Еще раз, Алина. Анааҕар. Анааҕар. Остуоллааҕар. Остуоллааҕар. Олоппостооҕор. Саамай сөп. Соноҕор. Соннооҕор. Дьэдьэннээҕэр. Дьэдьэннээҕэр. Маладьыастар кыргыттар, бу эрчиллиини туох да уустуга суох, олус судургутук оҥордугут. Ааспыт биэриигэ биһиги аат тохтууру үөрэппиппит. Онтон бүгүн сыһыат тохтууру үөрэтиэхпит. Сыһыат тохтуур нууччалыы деепричастие диэн буолар. Деепричастие в якутском языке представляет форму глагола, которая указывает на побочный характер действия и его соотнесенность в том или ином отношении с другим действием. Во многих тюркских языках деепричастие принято считать неизменяемой, неличной или неспрягаемой формой глагола. Как форма глагола, деепричастие имеют все его грамматические категории. Формы залогов, глагольное управление, положительную и отрицательную формы. В якутском языке имеются следующие деепричастия. Деепричастие на «ан», деепричастие на «а», «ы», деепричастие на «ымына», деепричастие на «бакка», деепричастие на «ары», деепричастие на «ымары», деепричастие на «ат», деепричастие на «бытынан», деепричастие на «бычча». Девочки, слова, стоящие в скобках, ставьте в сравнительном падеже. Первое предложение. Сибинес алтан ыарахан. Көмүс тимир күндү. Алмаз көмүс сыаналаах, кини ыстааллааҕар кытаанах. Сулус күн ыраах. Хайа тиит үрдүк, былыт хайа үрдүк, хотой элиэ улахан уонна бүтэһик этии таба тайах кыра. Оҥоробут. Сибиниэс алтанааҕар ыарахан. Саамай сөп. Сибиниэс алтаннааҕар ыарахан. Комус дээхэр кунду. Көмүс тимирдээҕэр күндү. Алмаз комустааҕар сыаналаах, кини ыстаалааҕар кытаанах. Олус үчүгэй, маладьыас, Алина. Сулус күнээҕэр ыраах. Күнүс туох? Күнээҕэр ыраах. Сулус күннээҕэр ыраах. Олус үчүгэй, салгыы Алина. Хайа титэһэр урдук. Хайа титтээҕэр үрдүк. Былыт хайтаһар урдук. Былыт хайатааҕар үрдүк. Олус үчүгэй. Хоттой илиитигэр улахан. Маладьыастар кыргыттар, борчеление туох да уустуга суох оҥордугут. Далее давайте встретимся с нашей умницей Сандарой. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня я вам расскажу о якутских узорах и орнаментах. Орнаменты – это изобразительный фольклор народа, потому как вид устного народного творчества имеет безгранично широкое содержание, разнообразнейшую тематику, неразгаданную языковую и смысловую тайну. Орнамент встречается на одежде, обуви, рукавицах, шапках, меховых ковриках, на разнообразных изделиях из бересты, дерева и металла. Виды якутских орнаментов. Линейный орнамент. Это орнамент, найденный при археологических раскопках, широко применялся в старину в орнаментике предметов обихода. Ребристый рисунок – орнамент в виде трав. Этот орнамент называют еще гребенчатым. В старину это означало благодать, урожай. Орнамент в виде косых линий. В обломках глиняных посуд у народностей севера встречается редко. Позже развивается в производстве берестяных посуд, в одежде, широко применяется на дереве. Этот орнамент широко пользуется в рисунках КТИ. Орнамент в виде коровы. Отсюда начинается группа орнаментов, похожих на детскую берестяную игрушку в виде коровы. С 18 века широко стал распространяться на деревянные изделия. Сердцеобразный орнамент. Орнаменты в виде сердца, которые широко применялись в орнаментике одежды, берестяной посуды. Рисунок в виде цветов. Простой вид цветка с четырьмя лепестками применялся в почерненных сундуках, в коробках для мелких принадлежностей. Орнамент в виде солнца. Этот орнамент сохранился почти у всех народов земного шара с каменного века по сей день. Это один из самых культовых орнаментов у якутов. Он показывает преклонение якутов перед солнцем и поэтому рисуется во многих предметах. На этом я с вами прощаюсь. Надеюсь, вы узнали что-то новое для себя. До скорой встречи! Девочки, напишите предложение в отрицательной форме прошедшего времени. Первое предложение. Түүн самыыр түстэ. Ийэм быйыл оҕуруот аһын олорто. Эн бүгүн тоҕор да кэллиҥ? Мин улахан дьиэттэн кэллим. Мин ытарҕа тыыластым. Бырааппар кэмпиэт биэрдэ. Оҥорон саҕалыыбыт. Закончили? Да. Ага, с кого начнем? С меня. Давайте. Туун самыр туспатаҕа. Түүн самыыр түспэтэҕэ. Саамай сөп? Ийэм быйыл оҕуруот аһын олордубатаҕа. Угу. Эн бугун тоҕо эрдэ кэлбэтигиний? Кэлбэтигиний. Угу. Мин улахан дьиэттэн кэлбэтигим. Мин улахан дьиэттэн кэлбэтэҕим. Саамай сөп? Мин ытырҕа атыласпытыгым. Мин ытарҕа атыыласпатаҕым. Быраппар кэмпиэт бербэтэһэ. Бырааппар кэмпиэт биэрбэтэҕэ. Молодцы, девочки! Сегодня я вам ставлю самую высшую оценку. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги тугу үөрэттибитий? Бүгүн биһиги бу тугуй диэн ыйытыыга хоруйдуур тыллары уонна сыһыы туохтууру ырытыппыт. Самое сөп. И на этом мы завершаем очередной выпуск нашей передачи «Я люблю якутский язык». Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар устаҥҥын, баай дууһаланыаҥ өлбөт өйдөнүөн диэн саха народнай суруйааччытын этиитинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөҕүҥ. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри!